Gracias por darte este momento para ti. Gracias por detenerte, por respirar, por regalarte este espacio de calma y conexión. Hoy vamos a viajar hacia un lugar de confianza interior, de paz profunda. Vamos a permitir que el sonido del mar y el ritmo de tu respiración calmen tu mente y abran tu corazón. Esta es una invitación a soltar la ansiedad, el estrés y a recordar que todo está bien, que la vida está a tu favor. Con gratitud, con presencia, atraerás lo mejor a tu vida. Prepárate para sumergirte en ti. Respira profundo y comencemos. Tómate un momento para encontrar una posición cómoda. Siéntate o recuéstate. Cierra los ojos. Permite que el sonido del mar te envuelva, como si cada ola que escucharas te conectara con algo más grande, con el ritmo profundo de la vida. Inhala profundamente por la nariz y exhala lentamente por la nariz. Siente cómo tu cuerpo comienza a relajarse. Inhala una vez más y al exhalar suelta cualquier tensión, preocupación, prisa. Aquí y ahora no hay nada más que hacer, solo estar. Lleva tu atención a tu respiración. Siente el aire entrando y saliendo. Permite que tu respiración sea tu ancla. Cada inhalación te llena de calma. Cada exhalación te libera del peso, como las olas. El aire entra y sale, suave, constante, confiable. Ahora lleva tu atención al centro de tu pecho. Imagina que ahí dentro hay una luz cálida, una chispa de confianza. Y repite mentalmente conmigo con cada respiración. Confío. Confío en la vida. Confío en mí. Todo está bien. Confío. Confío en la vida. Confío en mí. Todo está bien. Confío. Confío en la vida. Confío en mí. Todo está bien. Ahora, con el corazón más tranquilo, vamos a despertar la energía del agradecimiento. Siente por un momento lo que sí está presente en tu vida. Algo por lo que puedas dar gracias ahora mismo. Puede ser algo grande o algo pequeño. Una persona, un amanecer, un abrazo, tu salud, un aprendizaje. Algo por lo que puedas dar gracias ahora mismo.
permite que esta sensación de gratitud crezca dentro de ti, como una suave ola que se expande desde tu corazón, y repite mentalmente: gracias, gracias por lo que soy, gracias por lo que tengo, gracias por lo que viene, gracias, gracias por lo que soy, gracias por lo que tengo, gracias por lo que viene, gracias, gracias por lo que soy, gracias por lo que tengo, gracias por lo que viene. Siente esa energía vibrando en ti. La emoción del agradecimiento te conecta con una frecuencia elevada, una frecuencia que atrae cosas buenas. Cuando agradeces, la vida te sonríe y empiezas a vivir desde la confianza, no desde el miedo.
comienza a regresar. Siente tu cuerpo, el espacio en el que estás. Mueve suavemente los dedos de las manos, los pies. Lleva las palmas de tus manos hacia el pecho. Repite mentalmente: confío, agradezco, atraigo lo mejor. Confío, agradezco, atraigo lo mejor. Confío, agradezco, atraigo lo mejor. Gracias por acompañarte en este viaje. Te felicito por haber estado presente, por haberte permitido este momento de pausa y conexión. Llévate contigo esta sensación de calma, esta confianza renovada. Recuerda que no estás solo, no estás sola, que todo está bien y que cada paso que das con gratitud te acerca a una vida más plena. La energía que has cultivado hoy vive dentro de ti. Puedes volver a ella siempre que lo necesites. Respira profundo, suavemente, y comienza a moverte. Abre los ojos cuando estés listo, lista. Sonríe, confiando, agradeciendo y atrayendo lo mejor. Namaste.